G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, te chehˇ-oˬ ve, te chehˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a leh te g'a maˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ teh ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui g'a te g'a taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Yehˬ te ve ngaˬ hui maˇ nyi haꞈ shaˉ k'o, yehˇ yehˇ leh k'o yehˬ maˇ chiˇ, maˇ nyi haꞈ shaˉ k'o maˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ-e. Chi pa taw te g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˬ. Oˇ teˇ maˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a tuˬ coˇ caˇ gaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, ngaˬ hui te g'a cawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ leh k'awꞈ te g'a tuˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve mehˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo te g'a cawˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ te g'a, maˇ te g'a cawˇ cawˇ ve te g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Nyi a sheˍ, ngaˬ hui hk'aw lo chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ maˇ ve pa taw, ca leuˉ dawˬ leuˉ ca mehˬ jaˇ leh caˇ jaˇ leh chu jaˇ leh, a naˍ k'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ, maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw caˇ ve kaꞈ nyi a sheˍ, hk'aˬ ma caˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ shawˍ caˇ puiˉ k'o maˇ hawˍ k'o, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te hpawˇ kaꞈ dawˇ nyi sheˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te hpawˇ te hk'aˇ g'a ca leh te g'a cawˇ ve jeˬ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a fuiˍ g'a yehˇ leh g'a te ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui te tuˬ peh jaˇ, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw peh jaˇ ve yoˬ. Leh chi beuꞈ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo bon yehˬ kaꞈ peh jaˇ. Hk'aw teˇ pawˆ yehˬ dawˇ cawˇ kaꞈ oˇ teˇ yehˬ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ dawˇ cawˇ k'o baˬ ve, dawˇ cawˇ ve teˇ k'awꞈ g'a hpfuhˆ k'ai leh g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve kaꞈ te ve cawˬ ve. Bon hkawˇ na htawˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ g'aˇ na gaˇ hkawˇ kaꞈ na hpehꞈ ve, chi beuꞈ awˬ meh ceh bvuhꞈ keu piˇ kaꞈ cawˬ nawˬ ve มือถือ โทรศัพท์ hk'aw iPhone, iPad maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ computer hk'aw nyiˉ k'o tawˆ la puiˉ ve mehˬ chi beuꞈ. Chi pa taw nyi a nyi sheˍ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ kaꞈ shaˍ teꞈ maˇ te la k'o te tuˬ kaꞈ peh jaˇ, hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ te hpehꞈ ve hk'e te leh, chi hk'e te leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Leh awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ a ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh te kuiˬ te cawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi laˇ sheˍ le. Hk'aw teˇ caˆ k'ai tuˬ naˍ a shiˍ yaꞈ k'aw peh jaˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, mawˇ กรุงเทพ hk'e ve aꞈ, laiˉ caˆ te k'ai hpehꞈ ve, เชียงใหม่ ลำปาง teˇ caˆ k'ai hpehꞈ ve, เชียงใหม่ te leh mawˇ chi เชียงราย พะเยา teˇ hk'aˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ law k'o htawˇ naꞈ caꞈ poˍ ciˉ kaꞈ hpehꞈ ve, loꞈ meh ciˉ kaꞈ hpehꞈ ve, aˬ miˍ lawˬ ciˉ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ law nawˬ hk'aˇ nawˬ kaˇ ciˉ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, kaˇ maˇ ciˉ gaˇ shu kuˉ ceh g'aꞈ k'ai gaˇ shu kuˉ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'ai, oˇ hk'e maˇ te yaꞈ k'aw juˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ. A shiˍ iˉ kaˆ teˇ k'o hpehꞈ la naˍ, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˬ ma maˇ cawˬ mawˇ yaꞈ e ve, laiˉ hk'aˇ cawˬ ve k'ai gaˇ ve hk'e k'ai hpehꞈ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o hk'aˬ ma te g'a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve chi g'a leuˆ ve mehˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o a shaꞈ g'a ce hk'e hpehꞈ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ce neˇ nyi iˉ kaˆ lawˬ k'aw g'a hteꞈ, hawˉ lo k'o chehˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ g'a chehˇ ve mehˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'e k'o g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ, yawˇ leuˆ maˇ g'a mehˬ. Hawˉ lo k'o k'o iˉ kaˆ hk'aw maˇ chehˇ k'o a htoꞈ ma bon cawˬ le. Cawˬ laˇ. Nyi a chi bon cawˬ laˇ. Hawˉ lo k'o iˉ kaˆ hk'aw chehˇ tuˬ awˬ pon te ve, hk'e te leh iˉ kaˆ hk'aw chehˇ k'o ngaˬ g'uiˬ baˇ kaꞈ maˇ gaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a mehˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai leh te chehˇ veuˬ ha lehˬ paw sha bon hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'o maˇ na maˇ gawˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˬ. Baˬ haˉ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'e maˇ heˆ hk'a dehꞈ k'o cawˬ ve loˆ loˆ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai puiˉ g'a ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, haw loꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ loˍ ve iˉ kaˆ hk'aw g'uiˬ baˇ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a huˉ yeˬ g'a chehˇ g'a htaˇ, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ ve yawˇ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve. Nyi a sheˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ ve hk'aˬ hk'e hpawˇ htawˇ kaꞈ te tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ, viˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ tawˇ kawˇ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve mehˬ. Dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, k'ai hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ gu hk'aˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o nehˉ te maˇ lawˬ k'o, shu teˇ g'aˇ cawˬ laˇ, chi kaꞈ g'a ca ve. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ yaꞈ shawˉ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ awˬ lawn caˉ daꞈ leh, yawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ kanˉ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ ca leh nehˉ henˇ yuˬ gaˇ ve mehˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hkui awˬ yanˇ yuˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na daꞈ ve tcuh suhˉ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ taˍ ve ngaˬ hui chi teˇ pawˆ lo dawˇ law chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve chi uiˍ la mvuh la chi hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ g'a gu cawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh k'ai tuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve te leh, maˇ heˆ leh k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui taˍ ve chi teˇ maˬ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai k'o, hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ nehˉ ve awˬ lawn mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn caˉ daꞈ leh na gaˇ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ceuˇ caˬ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ awˬ ka naˉ uiˍ 3 awˬ hk'aw lo nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve hk'aˬ hk'e te leh, yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ ve dawˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi htaꞈ nyi leh te k'o nyi a le, chaw hk'aw le Hpiˇliˇpiˆ cawˬ naˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw paˉ k'awꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chaw paˉ ceh cawˬ ve chaw paˉ k'o oˇ ve chi beuꞈ k'o Tawˇraˍkiˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le, coˇ taˆ ve. Ceuˇ caˬ te ve hk'aw teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai leh coˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ cawˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ. Yawˇ ve laˍ zaˍ vaˬ ca nyi gaˇ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 16 leh 17 awˬ hk'aw, Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ meh hk'aˬ ma ma awˬ g'aˇ cawˬ ve, maˇ heˆ leh k'o ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ meh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma cuˇ caˇ puiˉ ve ceuˇ caˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve ka naˉ uiˍ teˇ Hpiˇliˇpiˆ ca g'aw nyi k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ chi Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve kaꞈ ga piˇ jaˇ ve mehˬ. Ga piˇ ve htaꞈ ma le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi piˇ ve, k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve ceh maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ ve hk'aw lo oˇ hk'e te ve mehˬ. A ciˉ nyi laˇ sheˍ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve ca g'aw nyi k'o, chi awˬ hk'aˇ te laˇ ve Laˇ huˍ ve te maˇ taˇ leh Kaˇlaˇ ve te laˇ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, a k'aw lawˉ teˇ pawˆ htaˇ Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ 46, 47 hk'awꞈ htaˇ laˇ oˇ hk'e k'ai ve mehˬ. Hk'e te leh 56 hk'e htaˇ cawˇ Hpiˇliˇpiˆ miˬguiˬ awˬ te teˇ taw meuˇ teˇ taw gaˬ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ pawˆ Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a laˬ awˇ pawˆ k'ai ve le, ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e ve. Chi pa taw a laˬ 56 hk'e htaˇ nyi a sheˍ coˇ kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo gaˬ leh ha lehˬ oˇ ceuˇ caˬ tawˆ la ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi naˍ baꞈ shehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, oˇ kaꞈ k'ai ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ pawˆ k'o Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e le, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai leh 60 hk'awꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e le chi yawˇ shu yuˬ g'a ve mehˬ. Yuˬ g'a ve htaꞈ ma le, htawnˍ hk'aw chehˇ-oˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw Roˉmaꞈ chaw aꞈ te awˬ lawn te htaˇ Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ nyiˉ yuˬ tcuh leh, chi hk'e Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ leh htawnˍ hk'aw chehˇ-oˬ ve mehˬ. G'uiˬsha kaˇ laˬ 15 hk'awꞈ te hk'awꞈ nawˉ le. Awˬ lawn k'o yawˇ a k'aw lawˉ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ ve bon yaˇ ciˍ yaꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve maˇ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'e te leh yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ k'ai hk'aw lo, caˇ paˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ a shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw Roˉmaꞈ Iˉtaˍliˆ oˇ kaꞈ chehˇ ve. Chi pa taw oˇ kaꞈ chehˇ ve hk'aw lo yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ a laˬ 56 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nyi a laˬ 10 hk'awꞈ laˇ 15 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ lehˬ, nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ hkui k'o htawnˍ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ te ponˬ laˬ ve a laˬ 15 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ve a ceuˇ caˬ yaˇ chi teˇ hkui yawˇ hk'aˬ hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve chi yaˇ ve 16, 17 awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma htaꞈ ma kanˉ te le, haˍ hawˇ ve mawˇ hawˇ ve taˇ kaꞈ hk'a te ve. Chi ma G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ yuˬ ve hk'aw lo, ceuˇ caˬ taˍ ve Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a ga leh g'a maˍ leh ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ca chaꞈ nyi-o laˬ zuhꞈ va. Nyi a sheˍ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve, ceuˇ caˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve leh oˇ kaꞈ chehˇ ve hk'aw lo liꞈ laiˉ maˬ bvuhꞈ ve mehˬ. Eˇfeˇsuꞈ laˇ, Hpiˇliˇpiˆ laˇ, Hpiˇliˇmonˍ laˇ, Kawˇlawˇsehˇ laˇ, chi awˇ maˬ k'o htawnˍ hk'aw, Roˉmaꞈ ve htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ bvuhꞈ ve, bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi yehˇ gaˇ ve yawˇ a shaꞈ k'oˆ maˍ ve awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ ka naˉ uiˍ 3 tcuh 3 yehˇ gaˇ ve mehˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ lawn bvuhꞈ ve chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ uiˍ la mvuh la cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve htawnˍ hk'aw chehˇ ve hk'aw lo leh ceuˇ caˬ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ ca nyi leh ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi lehˬ te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ lonˉ ca ve hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai le. Yawˇ ciˉ cawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ yawˇ nyi mawˬ leh taˍ ve lehˬ, Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ g'a va ve k'oˆ ve, Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve laꞈ hk'aw le. K'oˆ gaˇ ve chi dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ca tehˆ k'o hk'aˬ htaꞈ ma le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'a gaˇ ve cawˬ ve, shu chiˇ mvuh ve g'a gaˇ ve cawˬ ve, maˇ heˆ k'o a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ g'a gaˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi pawˆ lawˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ taˍ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ a yawˇ g'a gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ k'oˆ a ve ka naˉ awˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai le. Chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ haꞈ yuˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a gaˇ ve teˇ geh nyi tuˬ yoˬ. Leh yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ tehꞈ k'oˆ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ceuˇ caˬ awˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e te piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw nyi laˇ shehˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ 3 ka naˉ 4, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve shu mehˆ g'uˇ a shu ca k'oˆ maˍ k'o, yawˇ chi laiˉ ceuˬ k'a tuˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpawˇ ca tehˆ laˇ kaꞈ nyi a tehꞈ yawˇ shu hk'oˆ chehˇ ve, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ gaˇ ve le, a teˇ nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ cawˬ k'o, ngaˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ leuˉ leh cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve shu shu tehˆ k'o hk'aˬ hk'e le, ca k'aoˍ k'oˆ leh ngaˬ lehˬ shu kehˉ aꞈ kaꞈ shiˍ a, shu kehˉ aꞈ kaꞈ ceuˬ ve, shu kehˉ aꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, shu aꞈ kehˉ aꞈ kaꞈ shiˍ ve, shu aꞈ kehˉ kaꞈ coˇ caˇ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi a. Chi teˇ maˬ le k'oˆ k'o naˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ k'o le. Ka naˉ ngaˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn yawˇ k'aoˍ g'a k'o k'aoˍ hpehꞈ ve le. Ngaˬ paw la peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ htaˇ, awˬ guiˬ meuˇ sho ve ceh k'o, chi k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw liˇ cawˬ ve le. Htawˇ k'aoˍ paˍ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ chaw awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, Heˍbrehˇ chaw hk'aw lo paw la taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ k'oˆ laˇ k'o, chaw ceuˬ hpawˇ ca tehˆ nyi k'o, k'oˆ tuˬ yaw tuˬ cawˬ. Shu hk'oˆ aꞈ k'oˆ leh shu chiˇ mvuh tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ g'aˇ hteꞈ te jaw ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e le fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ca k'oˆ k'o, ca daꞈ caˉ daꞈ ve k'o lehˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ lehˬ yehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, hteˇ lehˬ yehˇ ve chaw hpehꞈ ve, ca Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'aˬ ma cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ, mehˆ k'o awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ ve. Tawˇ hk'aˬ lo ca gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi k'o ngaˬ htaꞈ ma k'oˆ leh chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le, ngaˬ to ngaˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'o ngaˬ htaꞈ ma shu aꞈ k'oˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shu ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ cawˬ le. Teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ maˇ chehˇ tcuh, maˇ mawˬ tcuh, maˇ g'a gaˇ tcuh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw chi yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ ve a shaꞈ k'a lehˬ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ k'o teˇ ceuˬ le hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ ve yehˬ k'a hpawˇ, yawˇ ve liꞈ taˇ hpawˇ, yawˇ ve kanˉ hpawˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˬ hk'oˆ uˉ peunˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Uˉ suhˍ nyi k'ai sheˍ teˇ nyi ma. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ sho baˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'awꞈ g'a, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ ve. Chaw hk'aw lo chaw ca daꞈ vaiˇ mehˍ, chaꞈ chiˆ ve k'oˆ chi htaꞈ hk'a yaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'a yaꞈ k'oˆ chi nawˬ g'awˆ baˬ ve maˇ yehˇ ve le, g'awˆ baˬ ve oˇ hk'e shawˍ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ hk'e htaˇ, nyi shu chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, haꞈ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ awˬ hpfuhˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ hk'e te shawˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui uˉ htaˇ k'o jaˇ jaˇ ve naˉ, awˬ liˇ hk'aˬ hk'e hk'a biˇ yehˇ ve, awˬ liˇ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e te leh ceˇ cawˬ kaꞈ chaw yaˇ tiˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ te g'a ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Steˍhpanˍ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ tcuh yaˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ suh ve a shuˍ le. Steˍhpanˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ yuˬ leh, oˇ ve awˬ paˍ suh piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. Oˇ hk'e ceh ceh ve chi teˇ g'aˇ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ cawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a taˍ ve. Nyi taˍ sheˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve biˇ jaˇ g'aw a ceh kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aw lo chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh, maˇ g'a maˇ hpehꞈ leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ca tehˆ nyi k'o chi beuꞈ shi laˇ, suh laˇ, shi, shi chi g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve chi teˇ hkui. Oˇ htaˇ laˍzaˍvaˍ ve ca htaꞈ nyi k'o, aˬ laˬ 40 hk'awꞈ htaˇ, shi chi le 5600 baꞈ ve mehˍ teˇ baꞈ ve. 20 hk'awꞈ htaˇ aˬ laˬ 2500 ve mehˍ hpu teˇ baꞈ ve, shi teˇ baꞈ ve. Chi teˇ hk'awꞈ ma le, 50000 hpaˇ hk'e ve. Chi hoꞈ g'a cawˬ cawˬ le, chi hk'e shi teˇ maˬ teˇ baꞈ ve k'o nyi a, chi taw taw hk'aˆ ve. Taˇ ca vuiˬ. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o awˬ bon cawˬ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ, chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ chaw ma piˇ leh nyi a hpu shi k'o g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve te chehˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, chi a heuˆ gaˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'o hpu shi shaˉ chi g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve le awˬ hpfuhˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ meh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve laˇ, chaw yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ ve laˇ. Haˉ pui shiˍ chi yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve laˇ maˇ leh chaw yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ ve laˇ. Eˬ, chi teˇ hpawˇ mehˍ chi, chaw yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ ve mehˍ. Nawˬ chi a teˇ maˬ ve chi nyiˇ laˬ shehˆ laˬ hpfuhˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi cawˬ k'oˆ leh awˬ maˇ caˇ ve nawˬ suh ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e ve mehˍ. Chi chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh piˇ leh g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ to teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ haˉ pui shiˍ ceh ve mehˍ chi. Nyi a taˍ sheˍ, yehˇ hkui hk'aˇ kaꞈ gaˬ k'o heuˆ gaˇ jaˇ. Nyi a laˬ yaˇ k'o chi รถกระบะ ceh heuˆ gaˇ ve, chaw ca dawˇ cawˇ ve กระบะ g'a k'o awˬ kiˇ daꞈ jaˇ ve shawˍ ve yoˬ. Nawˬ hpu shi cawˬ laˇ รถกระบะ k'o ceh kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve law vaˬ. ต้องเป็นรถสปอร์ต Ferrari le oˇ hk'e heuˆ gaˇ ve, a leh ve nyiˇ shehˆ awˇ chi laˬ ve heuˆ gaˇ ve. รถกระบะ teˇ laiˬ oˇ hk'e k'o ธรรมดา nehˉ hpawˇ k'o cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ shu k'o g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e te gaˇ ve. Lehˬ laˇ g'a k'o chaw naˆ teˇ hpaˍ oˇ awˬ ke la te g'a jaˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ k'o ve teˇ hpaˍ, hpu shi g'a jaˇ k'o teˇ kaˇ kaꞈ suh tiˉ k'awꞈ dawˆ mehˉ ve oˇ te ve. G'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ te taˆ ve te ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi sheˍ yehˬ hpawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'a ve hk'a peu-eˬ chi nyi yehˬ g'aˇ hteꞈ te hpoˆ, mawˇ g'aˇ hteꞈ veuꞈ hpoˆ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ te leh te chehˇ ve. Paw sha paˍ pehˇ jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ shiˍ ve chi teˇ hkui chi teˇ g'aˇ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chi teˇ g'aˇ naˍ baꞈ shehˆ naˍ leh chi Bill Gates ve, chi naˍ baꞈ nyiˇ leh chi Amazon ve. Hpu shi pehˇ jaˇ laiˉ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na nyi hkawˇ chi hk'aˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve leh g'a gaˇ jaˇ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, yawˇ ve chaw awˬ moˍ hk'oˆ ca dawˇ nyi k'o, liꞈ taˇ hpawˇ ca shawˍ nyi k'o, shu aꞈ kehˉ a viˇ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a shiˍ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le le awˬ hpfuhˇ chi maˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ taˍ sheˍ hk'aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ hpfuhˇ chi maˇ hk'aˆ ve leh teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ a. Teˇ geh na leh k'awꞈ laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ a awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu awˬ shawˍ shaˍ pfuhˇ leh laˬ ve yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Easter te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ teꞈ tu la ve aꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma hk'e ceh cawˬ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ g'a leh, yawˇ htaꞈ teˇ oˉ k'oˍ pui cawˇ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve nyi, tcuh yaˇ liꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo, a k'aw lawˉ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ tcuhˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maw piˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ g'a mawˬ g'a shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi a shu le tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ, g'a kaˇ g'a shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw, G'uiˬsha geh lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ tehˬ awˬ na ve lo meh. A shu ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'aˬ hk'e le hteˇ ve cawˇ ve daꞈ jaˇ ve yawˇ yuˬ lo teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve yawˇ hk'e maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ le, a shaꞈ hpehꞈ ve law teˇ ceuˬ le k'oˆ nyi sheˍ. Yawˇ htaꞈ g'a k'o teˇ ceuˬ le g'a peu eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu eˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a k'o, hk'a peu eˬ suh ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve. K'ai na taˍ mehˍ, ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ jaw ve Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ a ceh teˇ maˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh miˬguiˬ hpu shi mawˇ jehˬ hk'a peu eˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a k'o hk'a peu eˬ suh ve mehˍ. Hk'a peu eˬ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ mawˇ jehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu eˬ maˇ g'a. Hk'a peu eˬ maˇ g'a ve kaꞈ, hk'a peu eˬ suh ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'o yawˇ hk'a peu eˬ g'a sheˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Chehˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi maˇ loꞈ a yeˇ maˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ awˉ lawˉ g'a taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw jeˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ taˇ piˇ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve leh G'uiˬsha bon kanˉ te ve aˉ nyi k'oˆ k'ai ve le. Chi teˇ maˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ. Teˇ ceuˬ le kehˉ ngaˬ hui g'a taˍ ve tehꞈ nyi maˇ mawˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te yaˇ. Chi pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve te laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma hk'aˆ ve yawˇ hk'awꞈ ma daꞈ ve teˇ g'aˇ k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ tuˬ laˬ k'awꞈ te teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve kaꞈ te ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ law k'o, awˬ maˇ caˇ shiˍ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ngaˬ hui te chehˇ ve. Maˇ heˆ law k'o, yaꞈ k'aw maˇ toˆ k'ai shiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve leh bon lawˬ ve cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi ngaˬ hui te tawˆ ve awˬ hoꞈ ha mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ ve k'o, teˇ ceuˬ le le k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a uiˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ laˇ tehꞈ na nyi chehˇ ve. Chi pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ k'o nyi taˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi taˍ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve le. Chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve maˇ jaˇ. K'ai na taˍ mehˍ, ngaˬ paw sha paˍ shehˆ g'aˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw paw sha ve shehˆ g'aˇ laiˉ pawˆ na nyi leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a cawˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ chi G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jehˬ chi G'uiˬsha naꞈ laˇ ve laˇ. Nyi g'aˇ hteꞈ lawˬ ve piˇ laˇ, piˇ laˇ, piˇ laˇ k'oˆ ve, hk'ai na mehˍ. Chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve, paw sha paˍ shehˆ g'aˇ chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ k'oˆ gaˇ ve le, a shaꞈ hk'a peu-eˬ suh ve. A k'aw lawˉ teˇ g'aˇ nyi a sheˍ. Yaˇ nehˬ paw sha paˍ teˇ g'aˇ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Hk'a peu-eˬ nawˬ mawˇ jehˬ hawˉ ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ k'o, hawˉ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Paw sha jaˇ ve pa taw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Hk'e k'o paw sha hpu shi mawˇ jehˬ chi G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve laˇ yawˇ k'oˆ maˇ g'a mehˍ nawˬ. Hpu shi pa taw yawˇ sha shaꞈ suh ve a. Naˍ baꞈ nyi teˇ g'aˇ, chaw iˉ ca cheuˬ maˇ heˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ mehˆ k'o chi bon hkawˇ buˬ liꞈ bvuhꞈ ve hk'aw lo paw sha paˍ chaw k'aˍ k'oˆ ve maˇ k'aˍ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'o laˆ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ ma loˍ ve hk'awꞈ ma yehˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ a shaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ cuˇ yuˬ tawˆ leh shaw hpoˆ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ hpu shi mawˇ jehˬ. Ca ceh jehˬ hk'awꞈ ma shaw keu hpu shi hk'awꞈ ma shaw hpoˆ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi paˍ laˇ, ngaˬ nyi ma laˇ. Taˇ dawˇ haˍ. Teꞈ chehˇ kaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ chi ma chi ma shaw hpoˆ a ve, teˇ ceuˬ nawˬ ha lehˬ leh caˇ leh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laˬ ve, nawˬ ve a shaꞈ yaꞈ puiˉ-eˬ sho k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hk'awꞈ ma shaw hpoˆ a ve awˬ bon cawˬ ve. Yehˬ hpu shi ceh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve laˇ. Teˇ g'aˇ g'a k'oˆ maˇ g'a hpu shi heuˆ gaˇ jaˇ leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ k'oˆ shaˍ. Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ nyi sheˍ. Nyi a taˍ sheˍ mehˍ. Maˇ loˍ ve shehˆ g'aˇ paw sha paˍ chi Laˍzaˍruˆ kaꞈ tehˆ laˇ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ ve chi leh hpu shi mawˇ jehˬ awˬ suhˍ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma g'a ve chi, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ g'a ve yaˇ. Nyi chi shehˆ g'aˇ a shaꞈ sho ve, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ nyi k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ le. Teˇ pawˆ teˇ suhˍ k'o ngaˬ hui hk'aw kaꞈ le chehˇ tuˬ ve, yonˍ ve k'o Paˍraˍdiˇsuꞈ chehˇ ve, maˇ yonˍ ve k'o hk'aw kaꞈ chehˇ le. Suh miˬguiˬ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ a ceh hpehꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ k'o chehˇ ve. Ca te te laˇ yaˇ maˇ heˆ ve k'oˆ ve chaw suh k'o, oˇ chaw suh kuˬ chehˇ ve teˇ oˇ taˇ k'ai k'oˆ ve, maˇ cawˬ oˇ ve. Suh k'o teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a leh teˇ baˬ teˇ suhˍ chehˇ ve oˇ kaˬ law chehˇ ve teˇ nyi. Maˇ yonˍ ve chaw k'o maˇ peuˬ k'o teˇ oˇ a miˬ g'uiˬ peuˬ hk'aw, hk'a cawˇ suh miˬ g'uiˬ hk'aw toꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ shawˍ hpoˆ k'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw shawˍ hpoˆ leh k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ hkawˇ yehˇ jaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi a sheˍ ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ kehˉ teˇ ceuˬ leh kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi hk'e mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi hk'aw hk'e te chaꞈ nyi sheˍ, Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. Yawˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, yawˇ maˇ mawˬ maˇ hpehꞈ, yawˇ maˇ ca maˇ hpehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a laˇ, yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ g'a laˇ tehꞈ g'a na cawˇ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tcuh Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ lehˬ nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ g'a hpehꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi g'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ hponˇ maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ k'oˆ, te g'a ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ tehˆ maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi k'o yawˇ hpehꞈ yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi so ve awˬ ceuˬ kaꞈ shawˍ leh maˇ heˆ leh k'o, g'awˆ baˬ tuˬ awˬ ceuˬ ceh, haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ceh, hk'e te shawˍ leh te chehˇ ve meh. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ nyi htaˇ htoꞈ ma g'a mawˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ yaw ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve, yawˇ k'ai ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve hk'e le te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Chi pa taw nyi a sheˍ tcuh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e le, teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hpehꞈ ve chaw ceuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ. Yawˇ kanˉ te hk'aˇ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ. Yawˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'oˆ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a ve aꞈ yawˇ g'aꞈ ca leh, hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ hpfuhˇ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ chi teˇ maˬ yoˬ meh. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ k'o, a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a nyi mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi g'a dawˇ cheˆ ve, tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve piˇ gaˇ ve teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai hk'aˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ ve aꞈ ca nyi k'o, a k'aw lawˉ teˇ maˬ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ leh yawˇ a shaꞈ lehˬ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ yawˇ g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ ve tehꞈ yawˇ taˍ leh, yawˇ cawˬ yawˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ so ve g'awˆ baˬ tuˬ ceh hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hk'e te shawˍ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ leh kehˉ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a gaˇ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ leh kehˉ yawˇ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chi yawˇ g'a gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve. A ciˉ peuˬ daꞈ mehˍ, yaꞈ shu g'a gaˇ leh shiˍ gaˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi teˇ hkui ca hk'awˇ te na k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ shiˍ leh shiˍ puiˉ ve g'a henˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ ve, oˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ lehˬ miˬguiˬ hpawˇ cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hpawˇ a shu awˬ lawn shiˍ gaˇ ve maˇ heˆ, shu awˬ lawn shiˍ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ gaˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ gaˇ jaˇ. Taˇ kaꞈ te paˍ k'o hk'aˬ hk'e te leh shawˉ, oˇ ve hoˇ ca vuiˬ k'o shawˉ hk'awꞈ ma g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ cawˇ laˇ, oˇ teˇ maˬ maˇ cawˇ laˇ, shiˍ gaˇ jaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ sheˍ ngaˬ hui mawˇ te caˇ k'o, cehˬ k'awꞈ hpawˇ hpuiˇ shuˍ kaꞈ hpuiˇ shuˍ maˇ heˆ, hpuiˇ meuˍ laˇ. Suhˉ meuˍ. Suhˉ meuˍ te jaˇ nyi hk'awꞈ k'o hpfuhˇ daꞈ k'o, tawˇ hk'awꞈ k'o g'awˬ choˇ keu leh teˇ suhˍ teˇ mehˆ teˇ mehˆ leh hk'a te tcuhˆ teˇ g'awˬ te keu ve chi hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ laˇ g'a k'o, a nyi te k'o la maˇ kaꞈ maˇ g'a duˇ sheˍ ceˇ. Duˇ g'a k'o kaꞈ shu ve g'aˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ shu jaˇ k'oˆ ve. Shiˍ gaˇ jaˇ te paˍ k'o cehˬ k'awꞈ hpawˇ te k'o hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le maˇ heˆ laˇ. Mehˆ nyi g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, teˇ g'aˇ le cawˬ ve hk'e shiˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ shiˍ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve leh, yawˇ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ gaˇ ve chi yawˇ hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ jaw laˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, tcuh yaˇ hui 12 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ k'ai htaˇ lehˬ maˇ hpfuhˇ daꞈ ve a shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh liꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maw piˇ ve oˇ teˇ maˬ yawˇ kaꞈ nyi ma haˆ law k'o, yawˇ ceh mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ heˆ laˇ. Tawˇ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve oˇ hk'e ceh. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ tuˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ gaˇ ve, na daꞈ gaˇ ve yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ ve ceh maˇ yawˇ shiˍ g'aˇ ve chi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'o, Hkriꞈ awˬ ta kaꞈ yawˇ toꞈ hkanˍ gaˇ ve. Laiˉ g'aˇ cawˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o cawˬ ve, chaw chi teˇ g'aˇ hk'awꞈ ma tuꞈ hkanˍ maˇ hkanˍ ve chi, yawˇ ve hkuiˉ nuˇ awˬ hk'aw nawˬ maˇ tcuhˉ cawˬ k'o maˇ shiˍ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi, nawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ tuˬ k'o, yawˇ ve hkuiˉ nuˇ nawˬ g'a tcuhˉ nyi k'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ hk'awꞈ ma tuꞈ hkanˍ ve chi, oˇ hk'e htaˇ shiˍ la ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ k'o, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a shiˍ gaˇ ve mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve jaˇ mehˍ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ k'ai k'o le, haˉ pui k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ naˉ, haiˬ hpui k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ naˉ, miˬ k'oˍ cawˬ, aˬ htoꞈ ma le oˇ geh cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ k'ai le, oˉ k'oˍ teh kuiˬ zuhˬ kuiˬ oˇ geh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ yaˇ ve chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chi oˉ nawˬ nehˆ hk'aw ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ shiˍ ve chi caˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te geh k'ai ve te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi a sheˍ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ daꞈ ve, nyi Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te oˇ hk'e te gaˇ ve leh shehˉ hpehꞈ gaˇ jaˇ, teꞈ tu la ve kaꞈ ngaˬ hk'aˬ teꞈ tu la gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ a. Nyi a taꞈ sheˍ chi htaꞈ g'a nyi htaˇ, a k'aw lawˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha hpehꞈ leh teˇ ceuˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ leh g'a gaˇ jaˇ ve hpehꞈ ve leh, daꞈ maˬ nyi teˇ maˬ cawˬ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ Hkriꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ kaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a shiˍ ve ceh, cuˇ yiˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve ceh, G'uiˬsha loˍ. A shu teˇ g'aˇ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw tawˇ hkawˇ yaˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai laˇ sheˍ daꞈ jaˇ. Ngaˬ htawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ shiˍ tuˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ yaw ve laˇ hkawˇ ciˇ zaˍ. Yawˇ teꞈ, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ suh shuˍ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, nyi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shuˉ baˬ ve tehꞈ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e, yawˇ hk'e te shawˍ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yaˇ awˬ chi hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ shu k'oˉ ve ka naˉ ehˉ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ chi henˇ le, hk'a peu-eˬ ceh shuˉ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chi Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nyi sheˍ le. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi maˇ mawˬ nyi maˇ cehˬ leh, yawˇ tehꞈ awˬ na G'uiˬsha Yaˇ hpu laˇ, yawˇ tehꞈ awˬ na ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ laˇ, chi hk'a dehꞈ maˇ huˉ yeˬ g'a k'o ngaˬ hui heˆ heˆ naˇ naˇ k'ai jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ k'aˉ k'aˉ htawnˍ htawnˍ k'ai la ve, nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, chi Pawˇluꞈ shiˍ ve. Liꞈ hpu peꞈ hk'aw hk'a peu-eˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kanˉ hk'a te leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ law vaˬ. Chi teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, maˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chi teˇ maˬ te gaˇ jaˇ ve chi Pawˇluꞈ yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ yawˇ a hk'aw lawˉ dawˇ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ceuˬ le k'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ chi ve yawˇ g'a gaˇ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ law ve yoˬ. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ gaˇ chi oˉ nawˬ nehˆ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ ve maˇ k'oˆ mehˍ chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a k'oˆ g'a k'ai ve a shaꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve chi, neˇ kaꞈ shiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le shiˍ ve nehˉ maˇ yehˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo shiˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ te laˇ k'o, awˬ hk'oˆ maˇ chi hk'aˬ hk'e nyiˇ g'aˇ te to teˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi maˇ hk'e ceh te yehˇ leh shiˍ daꞈ ve chi. K'oˆ gaˇ ve chi oˉ nawˬ nehˆ hk'aw awˬ lawn ceh shiˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a shaꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaw hk'aˇ, k'oˆ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a hawˍ-eˬ, oˇ hk'e te k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. A shu yawˇ lo baˬ taˉ ve laꞈ ka taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ a ve, nyi k'aw shaw paˍ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jehˬ haꞈ jaˇ leh maˇ k'oˆ, yawˇ te gaˇ jaˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Hk'a peu-eˬ hawˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ htaˇ hk'aˬ jaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma hk'aˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ dawˇ klaw kuiˬ, yawˇ a shu hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi maˇ shiˍ k'o, k'ai maˇ haˆ yaˇ. Yaꞈ shawˉ teˇ ceh yaꞈ k'awꞈ toˆ ve heuˆ ve mawˬ k'o, a ciˉ mui na leh ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ a ve, heuˆ shehˍ hpaˇ heuˆ shehˍ ma chi a shaꞈ ngeh jaˇ ve a shu jaˇ. K'awꞈ nyiˇ k'awꞈ na maˇ sheˍ, k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ le. 20 k'awꞈ gaˬ laˇ. Yaꞈ shawˉ laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ ceh, k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ gaˬ leh 20 k'awꞈ gaˬ laˇ. A shaꞈ maˇ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ nyi k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ meh hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ daꞈ-oˬ laˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o dawˇ hkiˉ ve, Hkeˍmeˍ chaw chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ heh jaˇ ve mehˬ. Hkeˍmeˍ yaˇ miˇ ma k'o, hawˉ hk'aˆ ca heuˆ k'o le, awˬ paw-e yawˇ ve aˉ hk'aw awˬ paw-e naˬ kaꞈ aˉ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e ve mehˬ. Yawˇ le hk'e cawˬ ve maˇ yuˬ ve cawˬ hk'e yaˇ, Hkeˍmeˍ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chaw nyiˇ g'aˇ chi heuˆ daꞈ ve chi maˇ shiˍ daꞈ k'o heuˆ hpehꞈ a laˇ. Yawˇ maˇ shiˍ daꞈ k'o, yawˇ aˉ hk'aw ca heuˆ leh ca chehˇ tuˬ haˍ jaˇ yaˇ. A shehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ daꞈ te leh heuˆ a ve naˉ, nyi teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˍ, teˇ pawˆ ceh nyiˇ pawˆ ceh mawˬ daꞈ leh heuˆ a ve k'oˆ laˇ mawˬ oˇ teˇ g'aˇ. Oˇ pa taˍ haˉ te ve teˇ g'aˇ le, teˇ pawˆ teˇ mawˬ daꞈ jaw heuˆ ve. Maˇ nga le, nawˬ teˇ ceuˬ nyi ma daꞈ jaˇ leh, chi beuꞈ ve maˇ shiˍ mehˬ. 10 pawˆ mawˬ kaꞈ maˇ heuˆ pehꞈ naˍ maˇ shiˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le, a shu teˇ g'aˇ geh k'ai maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn a yeˆ uiˍ jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo chi Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chi a shaꞈ hk'a peu-eˬ taˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hk'aˬ ma shiˍ cawˬ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ yawˇ teˇ te biˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ ve hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha awˬ to peu chaw yaˇ hpeuꞈ maˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nehˉ mawˬ maˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh pui laˇ awˬ to peu hk'e te feu laˇ. Awˬ hpu nehˉ nyi maˇ mawˬ. Nyi, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ 1 nyi 3 k'oˆ ve nyi, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh ve teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e ve hpeuꞈ maˍ ve, Yaˇ hpu lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve hk'aˬ ma ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui mawˬ leh shiˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ le Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'ai te chehˇ le. Ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ g'a gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve chi hk'e cawˬ laˇ. Oˇ na gaˇ ve heh jaˇ le k'oˆ a te chehˇ meh a. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Chi a ca ve k'o dawˇ hk'aˇ g'a gaˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve a ca nyi htaˇ, a k'aw lawˇ teˇ maˬ Hkriꞈ htaꞈ teˇ ceuˬ le k'oˆ g'a gaˇ ve tehꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te taˍ ve lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. G'aꞈ ca ve hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ baˬ ve a htoꞈ ma le, yawˇ k'aˉ yawˇ htaw ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ aˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ meh g'a gaˇ ve, shiˍ gaˇ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ chi g'a baˬ ve Hkriꞈ g'a tuˬ, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve te leh yawˇ g'a mawˬ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. Teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ Hkriꞈ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ ve teˇ maˬ. Yaꞈ shu ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ hk'aˇ chaw k'o tawˇ hkawˇ peˬ ca yehˇ laˇ k'o, chaw k'o k'oˆ chehˇ ve chi g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ shu g'a gaˇ ve ceh le, shiˍ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi oˇ nyiˇ maˬ chi biˇ la tuˬ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve vawˆ yeˬ ve, tawˇ hkawˇ yaˇ le, g'aꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ve a g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ ve g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ ve mehˬ, chaw ca daꞈ maˇ heˆ ka leh 12. Chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ shu hk'a peu-eˬ ve aꞈ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a gaˇ jaˇ teˇ ceuˬ leh kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ. Yawˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve. Yawˇ chi hk'e k'oˆ g'a leh chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ, yawˇ a shaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh kanˉ te laˬ ve teˇ nyi chi gaˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ pa taw chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw mui awˬ ve aꞈ. Oˇ kaꞈ mui awˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'o maˇ k'oˆ sheˍ mehˬ. Ngaˬ g'a peuˬ, biˇ peuˬ maˇ k'oˆ mehˬ. Maˇ k'oˆ, yawˇ a htoꞈ ma te chehˇ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ shu ponˬ aˉ ve ka naˉ 2 3 11 hk'a gaˬ, hk'a peu-eˬ baˬ ve naˉ, hk'a peu-eˬ suhˉ ve shawˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a gaˇ k'o shiˍ gaˇ k'o, chi hk'e k'oˆ g'a ve chi, yawˇ k'oˆ ve chi, chi beuꞈ ngaˬ g'a peuˬ maˇ heˆ. Chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e, yawˇ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e ngaˬ htawˇ oˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyi a taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve chi daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve chi, a nyi hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ te peuˬ-a k'oˆ leh taˍ-oˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'awꞈ ma te g'a ve, a nyi hk'awꞈ te g'a ve, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ ma cuˇ caˇ ve oˇ hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ oˇ ve awˬ suhˉ law caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ nyi sheˍ, ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'a cawˬ sheˍ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chi ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ga gaˇ ve, g'a shiˍ gaˇ ve, lehˬ g'a cuˇ caˇ ve yawˇ g'a tuˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ caˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ca ve hk'aw hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ nyi a k'ai teˇ teˇ nyi G'uiˬsha awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ ve chi g'aˇ hteꞈ te k'ai sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ peuˬ-a ve awˬ yanˇ htaꞈ te g'aˇ ve oˇ ve ceh ha lehˬ leh oˇ hk'aw ceh chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ ngaˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ oˇ le ca henˇ htaˇ le, oˇ htaˇ bawˇ suhˍ dawˆ ve te jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ oˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'awˇ maˬ 10 maˬ ve le. Oˇ hk'e ve te teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ oˇ ke la te ve, yawˇ dawˆ puiˉ ve hk'e ceh maˇ puiˉ ve shuˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ceˇ hkeh le te jaˇ leh cawˬ pawˆ chehˇ htaˇ, bawˇ suhˍ liꞈ ve hk'e te leh oˇ htaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ dawˆ g'aˇ ve ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˆ g'aˇ peuˬ hk'aw dawˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Oˇ htawˇ chaw k'o awˬ hpfuhˍ ma chaw kaꞈ awˬ baˬ chaw kaꞈ le ngaˬ hk'aˇ suh kaꞈ yehˬ la ve, bon yehˬ ngaˬ oˇ chehˇ ve le ngaˇ g'aˇ teˇ cawˬ yaˇ cawˬ ve k'o ngaˬ kaꞈ le yaˇ te leh oˇ piano te bon maˍ ve hk'e te shehˍ k'ai hpawˇ te ve le. Oˇ kaˬ lo hk'e te laˬ ve maˇ jaˇ awˬ baˬ chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve k'o nawˬ ngaˬ ve oˇ ve a le hero, nawˬ te puiˉ caˇ ve teˇ g'aˇ law nawˬ hk'aˇ suh k'ai ve leh henˇ k'oˆ ve le. Oˇ chaw ca lehˬ oˇ teˇ hk'awꞈ k'o laꞈ g'awˇ peh jaˇ ve yoˬ k'o hk'e le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ le peh jaˇ hk'e le. Oˇ hk'e ceh ceh heuˆ gaˇ ve law ke la hpawˇ ngaˬ maˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ dawˇ teˇ hk'awꞈ hk'aˬ le, hk'aˬ teˇ pawˆ dawˆ kaꞈ kaꞈ chaw dawˆ maˇ g'aˇ. Ngaˬ awˬ moˍ te maˇ g'aˇ shu aꞈ. Oˇ hk'e te hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ kaꞈ hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ. Hk'e te ve ngaˬ chaꞈ nyi ve, awˬ chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Te puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ. Te puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ gaˇ jaˇ ve cawˬ ve le. Leh ngaˬ nyi ma k'awꞈ dawˇ nyi ve le teˇ hpawˇ ngaˬ henˇ yuˬ cawˇ ve, a nyi hk'awꞈ te g'a ve ngaˬ ceˬ hk'awꞈ hpawˇ chehˇ leh ha lehˬ maˇ hpehꞈ law ve. Oˇ hk'e te hk'aˬ le, sho ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve chi a pawˆ te chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve nyi a laˇ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ hk'a peu-eˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e le nyi laˇ sheˍ cawˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve mehˍ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh, ca k'oˆ gaˇ ve le. Ponˬ laˬ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ponˬ taˉ ve ngaˬ te g'aˇ ve laˇ, awˬ ceuˬ laˇ, hpehꞈ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ laˇ, maˇ heˆ k'o shu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ laˇ, ca k'oˆ leh oˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve awˬ suhˉ yuˬ leh yaꞈ nyi ha lehˬ leh teꞈ chiˉ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve oˇ hk'e htaˇ te mehˍ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ chehˇ ve ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ sheh che leh le yuˬ chehˇ ve. Oˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ oˇ chi tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve k'o, ponˬ laˬ taˉ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ ve k'oˆ gaˇ ve cawˬ ve. Leuˉ ve k'oˆ chi teˇ maˬ yaˇ k'o baˬ ve maˇ vawˆ yehˬ k'oˆ gaˇ ve. Laiˉ g'aˇ nyi a taꞈ sheˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai cawˇ kaꞈ, oˇ awˬ hkuiˉ dawˇ hpehˇ kaˇ ve te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Teˇ g'aˇ k'o a nyi hk'awꞈ maˇ k'awꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ te loˬ te sheˆ laˇ nyi ma naˬ jaˇ, oˇ pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a ve cawˬ laˇ ve teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ jaw pa taw, oˇ hk'e g'a naˬ jaˇ leh teꞈ chiˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a ve cawˬ laˇ. Htaˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kawˆ jaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, ponˬ taˉ ve chaw haiˉ caˬ te g'a maˇ heˆ. Oˇ ve a ceh ha lehˬ chehˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve naˆ mui k'oˆ ve le, maˇ heˆ k'o bawˇ suhˍ hteˇ ve nyi a sheˍ. Naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ chi awˬ g'a shaˍ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ naˍ teˇ g'a ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh huˉ yiˍ g'a tuˬ oˇ ve haˍ jaˇ k'oˆ ve yaˇ. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve. Daꞈ jaˇ laˇ awˬ hkawˇ, g'aꞈ yuˬ ve laꞈ sheh chi ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Chi pa taw chi hk'e te g'a tuˬ nyi a sheˍ, aˉ nyi k'oˍ aˉ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh oˇ ceh huˉ yeˬ leh oˇ kaꞈ chehˇ a maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi k'o aˉ nyi teˇ g'aˇ awˬ yanˇ k'oˍ ve mehˬ, bon uiˍ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, aˉ nyi G'uiˬsha te hk'e te g'a laˇ k'o, yaꞈ nyi a htoꞈ ma leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai nyi ma chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ co htaˇ nyi te g'a ve awˬ te hk'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve ceuˇ caˬ leh te g'a ve yehˬ, maˇ k'oˆ te g'a ve yoˬ hk'aˇ, hk'aˬ ma ve chi htaꞈ chaw kaꞈ ceh ha lehˬ leh hk'e te chehˇ leh suh ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Chi te g'a ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ teˇ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Nyiˇ, awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ponˬ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon uiˍ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve mehˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui k'o gu a laˇ ve a shaꞈ chi sehˉ g'a chehˇ ve, suhˍ chi k'awꞈ, iˉ chi k'awꞈ, k'awˇ chi k'awꞈ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha co co awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ. Chi pa taw a shaꞈ chi ngeh jaˇ ve kaꞈ, hk'a biˇ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ te. Chi pa taw g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ponˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ vawˆ taˍ. Cawˬ kuiˬ lo ca bawˆ k'o leuˬ k'o, g'a baˬ ve teˇ maˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ. Chi beuꞈ kawˆ leh g'aˇ hteꞈ te ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ le, liꞈ henˇ ve maˇ awˬ dawˇ ve yoˬ. Liꞈ g'aw oˇ htaˇ teˇ nyi shehˆ hawˉ awˇ ha liꞈ maꞈ g'aw ve teˇ nyi ve, maˇ g'aw hk'e g'aw aˉ hpehꞈ ve law. Leh liꞈ k'oˆ kaꞈ liꞈ hpu kaꞈ g'aw jaˇ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ g'aw cawˇ yaꞈ nyi. Chi teˇ hkui g'aw ve teˇ nyi ve laiˉ maˬ laiˉ maˬ g'aw chehˇ ve liꞈ le, chi teˇ law chi teˇ law. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ hk'aˬ teˇ nyi kaꞈ nyi, teˇ nyi le yaꞈ nyi k'awꞈ kaꞈ hk'aˬ hpehꞈ le. Africa teˇ taw hk'aˬ hpehꞈ le, Europe hk'aˬ teˇ taw hpehꞈ le, Asia hpawˇ hk'aˬ hpehꞈ le, America teˇ taw hk'aˬ hpehꞈ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ. Cuˇ yiˍ le dawˇ hk'aˇ, hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh teˇ hkui shiˍ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi leh teˇ nyi teˇ nyi pa chehˇ ve law. Nyi sheˍ chi kaꞈ America ve ประธานาธิบดี Trump k'oˆ teˇ g'aˇ k'o haiˬ le, yaˇ ehˉ hk'e le te laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ hkui teˇ hkui k'o pa, teˇ hkui k'o pa te g'aˇ laˇ ve le, oˇ kaꞈ g'a yuˬ maˇ taˍ oˇ teˇ maˬ le. Aˉ nyi k'o yaꞈ nyi yuˬ maˇ g'a law yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pa ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ leh, chi beuꞈ k'o ngaˬ hui yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ, maˍ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a pa ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ nyi k'o maˇ shiˍ, ngaˬ bon maˍ kaꞈ oˇ saˍ laꞈ kaꞈ kuˉ-ehˍ ceh ceh leh oˇ kaꞈ ceh leh maˇ hpehꞈ la naˍ maˇ shiˍ. Oˇ kaꞈ g'a te toˇ naˍ maˇ shiˍ, maˇ na paˍ ceh oˇ kaꞈ yawˇ mui htuˉ nyi leh maˇ ca na law ve a. Maˇ heˆ laˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ hk'aˇ te oˇ zuhꞈ mehˍ cawˇ ehˉ bon hkawˇ na k'o maˇ heˆ laˇ, laiˉ g'aˇ k'o aˉ hk'aw zuhꞈ maˇ k'a cawˬ kaꞈ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ nyi taˍ sheˍ le, ngaˬ te tuˬ maˇ jaˇ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chiˇ leh k'ai ce. Aˬ htoꞈ ma g'uˇ suhˍ cawˬ le? Liꞈ hpu k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve mehˬ, laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ, gu taiˍ ve maˇ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ te ve hk'e ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi nyi mawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'a baˬ cawˬ ve yaꞈ nyi cawˬ laˇ. Leh chaꞈ nyi sheˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a, yaꞈ nyi ceh kaꞈ tu maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma pa taw le nawˬ. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve, shu aꞈ taˍ ve, shu aꞈ yaꞈ ve, shu aꞈ te gaˇ ve, beuꞈ jaˇ ve, nyi ma k'awꞈ naˬ jaˇ ve cawˬ laˇ. Maˇ law teˇ ceuˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ leh oˇ ve ceh bawˆ yehˬ laˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ g'a ve cawˬ leh puiˉ mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve sheˍ, ca Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ nyi mawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'ai ve. Mawꞈ awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ a, laˇ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te mawˬ naˍ maˇ shiˍ, mawꞈ hk'ehˇ na caꞈ laˇ chaw meh ngaˬ maˇ ca haˆ chaꞈ laˇ ve. Hk'aˬ ve teˇ caꞈ leh mawꞈ hk'ehˇ, a lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve chaw ca na caꞈ laˇ meh. Nyi ma daꞈ jaˇ ve hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'o chaꞈ laˇ ve dawˇ ceh kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ mawꞈ leh mawꞈ hk'ehˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, chaˇ ni laˇ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ tiˉ te leh mehˆ leh, oˇ hk'e mawꞈ law k'oˆ le. Mawˇ hpaˆ taˆ chehˇ ve k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hpaˆ taˆ awˇ ca maˬ hawˉ chehˇ ve Muslim teˇ taw le. Cawˇ yawˇ oˇ ve maꞈ paoˍ shiˍ k'oˆ ve laˇ. Maꞈ paoˍ shiˍ shaˉ k'o chi teˇ yehˇ ve, hk'e te oˇ guiˇ teˇ kuiˬ oˇ ve htaˇ leh teˇ kuiˬ kaꞈ hk'e tiˉ te leh awˬ lawn chi maˇ daꞈ hpawˇ yaw k'o kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Oˇ guiˇ daꞈ paˍ teˇ g'uiˬ chi to to saˇ haꞈ jaˇ chi awˬ ha ca htawnˍ leh hk'e ca te nyi law k'oˆ ma. Hk'e te htaˇ chaw chi guiˇ tuˬ maˇ heˆ law k'oˆ ve, htaˇ chaw ve maˍ paˍ shiˍ chi dawˬ tuˬ maˇ heˆ law k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te pa le, yawˇ chi to to saˇ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh kanˉ te chi law ve ceˇ, cawˇ awˬ shiˍ shaˉ te ve. Hk'e a pa taˇ vuiˬ k'oˆ ve, maˍ paˍ shiˍ htaˇ ve chi taˇ ca caˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e a cawˬ ve. Oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'aw ve ve chaw kawꞈ ve kaꞈ hteˆ le. Oˇ hk'e kaꞈ taˇ vuiˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ awˬ lawn te chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te ceh te ve le. Mehˆ hpawˇ k'awꞈ cawˬ ve chaw ca ve lehˬ, cawˬ yawˇ nyi a, maˇ taˆ e tuˬ yawˇ cawˬ shaˉ la ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi mawꞈ teˇ maˬ nyi sheˍ. Oˇ te nyi ve laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve chaw maˍ paˍ shiˍ awˬ hk'aw lo oˇ awˬ shiˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ mehˍ laˇ. Htoꞈ ma k'oˆ ve le. Maˍ paˍ shiˍ awˬ hk'aw lo oˇ awˬ shiˍ ehˉ g'uˇ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ g'aˇ tu laˇ awˬ shiˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve. Hk'e te leh teˇ pawˆ hk'e htaˇ meh oˇ awˬ shu meh hk'e te tawˆ leh cawˇ awˬ hk'aw te pehˇ leh, mawꞈ chi cuˇ teˇ yuˬ ve naˉ, awˬ hk'aw chi maˇ tawˆ ve laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ caꞈ keu ve. Hk'e te cuˇ ve hk'e te vawˆ tsuhˇ ve k'oˆ ma, hk'e te yawˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ve g'awˬ tawˆ maˇ g'a. Hk'e te k'aˇ ve laˇ nyi. Chi awˬ tehˬ tehˬ ve mehˍ. Cawˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e cawˇ laꞈ sheh cawˇ hk'aˇ ve k'oˆ ve cawˇ maˍ paˍ shiˍ hk'aw hk'e te tsuhˇ cawˇ laꞈ chi laꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ chi uiˍ ve cawˇ awˬ hk'aw yuˬ tawˆ maˇ g'a. G'aˇ hteꞈ g'awˬ ve te toˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heh heh hk'e te chiˇ toˇ a ve naˉ ne. Chi a nyi mawˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve, cawˇ ve caˇ gaˇ k'o nawˬ chi g'a hpehˇ htaˇ a yehˉ ngeuˍ tawˆ kaꞈ tawˆ la g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, yawˇ hk'e te k'oˆ g'aꞈ yuˬ a leh cawˇ ve chi hk'e te tsuhꞈ yuˬ a ve chi nawˬ cawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ maˇ g'a. Maˇ maˇ k'o chaw kaꞈ naˬ jaˇ, chaw kaꞈ อักเสบ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˇ maˇ hpehˇ maˍ k'aw hk'e le. Maˇ g'a caˇ ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a naˬ luˬ ve g'a hpuˇ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a baˬ kuiˬ k'o g'a baˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve a nyi k'o k'oˍ taˍ ve aˬ htoꞈ ma le, daꞈ ve awˬ ceuˬ haꞈ shaˉ tuˬ cawˬ laˇ. Baˬ taˉ tuˬ cawˬ laˇ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ laˇ. Gu tuˬ k'o g'a gu, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ g'aˇ ve ceh taˇ te baˬ k'oˆ le. Nyiˉ taˍ sheˍ laˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ. Henˇ yuˬ tuˬ, gu tuˬ, hpehꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi mehˍ. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi laˇ leh awˬ leh k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ g'aˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve, hk'a dehꞈ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Awˬ meh chi teˇ g'aˇ Hkaˍlehˆ meh ve, g'aˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e na. Hkaˍlehˆ, Hkaˍlehˆ, Hkaˍlehˆ meh ve. Yawˇ leh chi Yawˇshuˍaˍ awˬ chawˇ hpehꞈ ve. Chaw chi teˇ g'aˇ nyi a sheˍ, yawˇ tawˇ ve chi teˇ hkui a shaꞈ 80 k'awꞈ gaˬ ve mehˍ. 80 k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ ve Yawˇshuˍaˍ k'oˆ piˇ ve leh yawˇ hui oˇ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ taw g'aˇ hteꞈ ca bawˆ leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ Yeˍbuˆ k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve. Yeˍbuˆ k'oˆ ve chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw oˇ kanˇ paˆ maˇ k'oˆ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve. Yawˇ tawˇ hkawˇ a nyi laˇ sheˍ. Hkaˍlehˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, maꞈ bawˆ tuˬ leh ngaˬ te cawˇ ve kanˉ te tuˬ ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ponˬ aˉ ve hk'aw lo 40 hk'awꞈ mehˍ, chi a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ g'aˇ mehˍ chi naˍ. Yawˇ tawˇ hkawˇ nyi sheˍ. Nyi a taˍ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ nyi leh ponˬ aˉ ve 40 hk'awꞈ ve teˇ nyi, 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve 80 hk'awꞈ gaˬ ve a, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca jaˆ nyi ve nyi, yawˇ hk'aˬ ve 12 g'aˇ k'ai maˇ laˇ. Ca jaˆ nyi ve mvuhˇmiˬ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ nyi a sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha oˇ hk'e te te piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ sheˍ. Oˇ taˇ cawˬ aˉ ve k'o chi beuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ maꞈ ca bawˆ e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ chaw ehˉ g'a maˇ heˆ chi teˇ g'aˇ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve ponˬ aˉ ve g'a ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yaꞈ nyi teꞈ chiˉ maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a k'ai ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. A shu yawˇ yehˬ k'a, a shu yawˇ awˬ to leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Leh lawˬ a ve maˇ jaˇ mehˍ. Oˇ baˬ hpawˇ nehˉ a gaˬ la tuˬ, shiˍ k'ai la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ ve htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ a k'awˉ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve hk'aw lo Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, cuˇ caˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a nyi mawˬ ve. Chi pa taw g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ le le, g'a gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve maꞈ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve, g'uiˇ daꞈ ve chaw pawˇ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ ca maˇ g'uiˇ k'o, shu yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ shawˍ. Heh te caˬ shehˍ hpaˇ kanˉ te hkeuꞈ ve muiˬ caˇ paˍ hui lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ awˉ lawˉ g'a caˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te k'o, chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, chi Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ cuˇ caˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ cuˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ ve k'o, awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi chi Pawˇluꞈ a shaꞈ nyi leh maˍ laˇ ve shehˆ maˬ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ g'a maˇ hpehꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ cuˇ caˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve yawˇ yoˬ mehˍ. Leh yawˇ shiˍ daꞈ tuˬ chi hk'aˬ hk'e le, g'a hpfuhˇ daꞈ ve, yawˇ te ve hk'e g'a te ve, yawˇ hpfuhˇ ve hk'e g'a hpfuhˇ ve, leh yawˇ hpehꞈ ve hk'e nehˉ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ teˇ nyiˇ ceh hpehꞈ la tuˬ chi g'a cuˇ caˇ ve. Cuˇ caˇ teˇ maˬ le hk'aˬ hk'e le, kuˬ aˉ ve htaꞈ maˇ bvuhˆ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law lonˉ tehꞈ ve chi teˇ pawˆ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ shehˆ maˬ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve teˇ hkui teˇ geh gawˬ lehˬ chehˇ leh bon lawˬ le. A shu yawˇ awˬ to na nyi maˇ k'oˆ te laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na chi Pawˇluꞈ a shaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e le a shaꞈ dawˇ hk'aˇ nyi ma taˍ laˇ. Chi Pawˇluꞈ yawˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ g'a gaˇ ve, maˇ heˆ leh k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ cuˇ caˇ leh g'a tuˬ te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ, biˇ jaˇ, yawˇ htaꞈ g'a k'o teˇ ceuˬ le g'a ve tehꞈ chi Pawˇluꞈ shiˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi k'o, ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ suh ve yuˬ baˬ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi Pawˇluꞈ dawˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ hk'e laˇ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'a tuˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ cuˇ caˇ chehˇ laˇ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ponˬ taˍ ve ngaˬ hpehꞈ ngaˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve teˇ maˬ te chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ pui taˍ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ dawˇ law taˍ awˬ hk'aˇ lonˉ tehꞈ ve biˇ la tuˬ te g'a tuˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ chi Pawˇluꞈ ve a shaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ geh g'aꞈ ca leh henˇ yuˬ ve chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ le na g'a leh, chi Pawˇluꞈ nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ yawˇ g'a gaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shawˍ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ le hk'aw lo maˍ laˇ shiˍ laˇ sheˍ. Naˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ ngaˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve yawˇ htaꞈ yoˬ. Ngaˬ g'a shiˍ daꞈ cawˇ ve, g'a hpfuhˇ daꞈ cawˇ ve, g'a hpehꞈ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ g'a ve awˬ yanˇ g'a ve chi, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ g'a te cawˇ ve lehˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ, chi pa taw baˬ taˉ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ baˬ g'a tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ naˬ ve luˬ ve sheˆ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve, oˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ bawˆ te-a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hk'awꞈ ma gu taˍ laˇ ve, nawˬ ve kanˇ hk'aˇ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.